Semua yang dibawakan Rasul itu selama hidup harus dicontoh. Maso mudo, kalau di awak di Minang, mudo tu kan ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Kan itu? Kok tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak. Nabi ado maso di tu dinyo? Ado. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, apak-apak, ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Darul Mukminin Kabupaten Karawang, ya. Saya ndak tahu nama desanya. Itu aja. Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mudah-mudahan seluruh pengurus yang mengabdikan dirinya untuk tercipta dan terbangunnya tempat kita beribadah kepada Allah ini, dengan segenap para donatur dan orang yang mewakafkan tanah, saya doakan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati Bapak Ikatan Keluarga Minang Saiyo, seperti di Bali mungkin ada PKDP, ada IKTD, ada IKLA, ada KKA, ada PKPS, ada SAS, dan ada pula namanya Gonjong Limo. Itu dari ma? Gonjong Limo tu dari ma? Ndak ado urang Pakumbuah ciek jo siko? Indak tantu kesatuan nagari awak tu. Jadi, 50 Kota jo Pakumbuah tu namonyo Gonjong Limo, PKPS Pesisir Selatan, IKTD Ikatan Keluarga Tanah Datar, IKLA Ikatan Keluarga Luak Agam, KKA Kesatuan Kerukunan Agam. Tapi kalau ndak bersatunyo lai, KKA tu kareh-kareh angok namonyo. Tapi yang paling konsekuen itu adalah PKDP. Di ma se nyo tingga, di Amerika, di Inggris, tetap kesatuannya satu saja namanya, PK. Kalau Agam banyak nan namo kesatuannyo tu. Bab itu, Agam ko simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik Allah agamo ado, utang dek inyo maamalkan. Jadi, Luak Agam tu dulu luak tu kurang, agam tu agamo. Jadi, urang Agam ko dulu kurang agamo. Ha, tu, Pak. Ya kan? Ha, tu. Ha, kini lah jadi Ustaz viral lo tu. Ini bapak-bapak. Lah gaek lo mangko. Ah, viral. Iko urang Agam, Bu. Simbolnyo sirah harimau campur. Tapi kalau Tanah Data IKTD, lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Pacu kudo inyo se nan manang, namo kudonyo Jaya. Diopor kaum muslimin 100 meter ka balakang, itu inyo jo nan jadi juara. Ah, lambangnyo kuniang lah diambiak dek Golkar. Ah, itulah Tanah Data. Ah, kalau gonjong limo, 50 kota ko, ah, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Urang nan payah inyo dapek namo. Ah, itu hebatnyo urang Payakumbuah. Ah, contohnyo, sate danguang-danguang. Cubolah tanyo dek Apak, nan mambuek sate dengan danguang tu ndak urang 50 kota doh, Pak. Tapi urang Bukittinggi, tapi nan tanamo sate danguang-danguang. Bara gadangnyo bantang antokan, batang Agam, nan dapek aianyo Koto Panjang 50 kota, nyo pagunoan untuak pambangkik tanago, ah, makonyo kecekan Agam Bongak, Agam Bongak. Nan dapek aia kami, kalian nan mambuek sate, nan dapek namo kami. Jadi rancak kito urang sabar. Urang Payakumbuah ko jo bunyi keceknyo se, Pak, nampaknyo sabar. Bolah lah ka ambiak layuang ka dek kakak mudiak. Rancak basonyo. Tapi kalau baso nan paliang lawak tu baso Piaman lah dulu. Sajaleh-jaleh we tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jenyeh. Tu baso Piaman. Bulan kini ko dak ado urang Piaman nan manyabuik Rabiul Awal ko doh, Pak. Iya kan? Ha. Nyo duo se namonyo, namo bulan Arab tu nyo sabuik tu. Pi urang nan lahia di Piaman nah, nan gadang di Piaman, ndak lahia di Karawang nah. Muaram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Ya kan? Asam Bareh, Bulan Carai, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Bak kato inyo se namo bulan tu. Ndak ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal ko, Bu, nyo Rabiul Awal tu. Tapi Mauluik. Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Iya kan? Atau Asam Bareh lah. Tu Bulan Carai. Sudah tu Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Aji. Lamang tu bulan Sa'ban. Buliah ambo bapantun ciek, Pak? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Makanlah, Pak. Ambo sudah ngaji, se makan beko. Karano ambo gembira bana, ibu-ibu dan bapak-bapak, dapek diselipkan dek Pak Yasril Umar batamu jo masyarakat Minang di siko. Bab itu, ndak tangguang raminyo doh. Tapi walaupun rami jamaah nan datang kini ko, kalau dimasuakan ka Masjid Raya Sumatera Barat, ko sasaf ko ni. Sasafnyo. Tapi untuk Masjid Darul Mukminin ini sudah ramai sampai melimpah keluar. Ya Allah, masukkanlah urang kampuang ambo, kaum muslimin, kaum muslimat, ikatan Minang saiyo nan tingga siko ko ka dalam sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Nan kito hormati Bapak Yasril Umar, koordinator wirid se-Jabotabek, dan sekarang sampai ke Bandung, insya Allah. Kalau saya diberi kesehatan oleh Allah, kalau ndak mati malakik tanggal 18, baa baitu kato Ustaz, urang umur 71 ko lah rawan mati, Pak. Jadi kalau ado ibu-ibu nan lah sagaek ambo ko suami, matinyo, jan ditangih jo, urang lah patuik mati jo tu mah. Ya kan? Nah. Sabab lah 71. Nabi 63 nyo. Nan kito hormati, ya kan? Yaitunya travel Bonita yang bergerak memberangkatkan jamaah di Jakarta dan sekitarnya ini. Dan sekarang beliau ikut meramaikan, memprakarsai wirid-wirid saya di Jakarta dan sekitarnya ini. Ya kan? Insya Allah, kalau Bapak mau dengan izin Allah, berangkat sama dengan saya, itu insya Allah nanti bulan Desember berangkat tanggal 10. Ha. Kalau ado, malapor ka kantua Bonita, Jalan, hah? Jalan Kebun Kacang 8. Ha. Sinan mandaftar. Ya. Bonita Travel. Ado ndak aleh kasua ibu mereknyo Bonita? Ha, tu inyo. Ya kan? Dek majunyo juga memberangkatkan kaum muslimin yang ada kesempatan untuk berumrah. Mudah-mudahan yang berminat melaporlah ke kantor beliau, Jalan Kebon Kacang 8, Jakarta Pusat. Dakek Pasar Tanah Abang. Jadi di Padang ado lo Tanah Abang ko, pi sirah di balakangnyo, Tanah Sirah. Di ma kamanakan tingga, Mak? Di Tanah Sirah. Di ma tu? Di Jakarta. Di Jakarta ndak Tanah Sirah doh, Mak, Tanah Abang. Samo satunyo Tanah Sirah, Tanah Abang, samo satunyo. Kan tanah juo. Ya kan? Nan kito hormati Bapak Ketua PKDP, Ketua IKTD, Ketua Gonjong Limo, Ketua IKPS Pesisir, dan seluruh Minang Saiyo yang hadir malam ini. Saya doakan seluruh niniak mamak urang Minang nan tingga di Karawang ko sehat walafiat. Bab itu, niniak mamak ko urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, bagi anak kamanakan awak. Alhamdulillah, niniak mamak di kampuang tatap jo niniak mamak siko. Cuma bedanyo, nan di kampuang ko di tampaik ambo, Pak, ndak di Piaman tu. Banyak niniak mamak ko panjua sawah. Ya kan, rancak sarupo apak ko, cucu Paluah. Angek dingin ditahan di rantau. Ya kan, lai ka namuah makan sakali sahari. Tapi nan dimakan cucu Paluah awak, ndak tanah pusako nan dijua doh. Malah siko niniak mamak ambo puji, bisa mambali tanah untuak mambuek rumah, bisa mambali tanah untuak mandirikan rumah ibadah. Jadi awak kalau marantau ko aka jalan, Pak. Cubolah caliak dapek urang Sumatera Barat ko naiak kapa tabang, naiak kapa, naiak oto, nyo ndak amuah lalok tu doh. Mancaliak se suok kida. Di ma rancak manggaleh sate. Ha. Caliak sabalik. Atu kalabiahan urang Minang. Sabab nyo hebat, taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua, bajalan baduo nak di tangah, bajalan sorang nak dahulu. Atu urang Minang. Hebatnyo. Iya kan? Mudah-mudahan anak-anak muda kita juga bisa mewarisi menjadi niniak mamak maso depan. Nan kami muliakan alim ulama, tuangku-tuangku kito, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, yang selalu membagi ilmu beliau kepada kita kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan tuangku-tuangku kito, alim ulama kito sehat walafiat pulo. Ambo kalau di Pariaman, Pak, sabuiklah dek Apak nagarinyo. Lah pai ambo tu, saindak-indaknyo kacamatannyo lah ambo tampuah. Ado namoe Sungai Sariak Tujuah Koto. Ado namoe Sungai Sariak Malai. Itu basalahan urang kalau mauluik situ. Bab itu, jambanyo satinggi-tinggi ko. Atau ko namonyo Maulidun, kelahiran, Mauludun, yang dilahirkan, dipindahan ka bahaso Piaman, mauluik namonyo. Ya kan? Ah, sahinggonyo dibawo nasi banyak-banyak, sudah tu mahaluik namonyo. Beko ado nasi ko. Ha, kan ndak salah ambo mangecek tu dah. Kalau ndak ado ibu-ibu mambawo nasi, itu ndak mauluik namonyo. Ah, itulah di Piaman. Nyo bawo kabudayaan tu kamari. Urang-urang pandai mangaji ko nyo suruah duduak di ateh kasua. Iko kabudayaan Padang Pariaman. Yo co itu, Pak. Di ma se awak tingga, Pak, nan kampuang jan dilupoan. Budayanyo jan disingkirkan. Ambo ado urang bataranak kudo di kampuang ambo lo, Pak. Itulah bapuluah tahun, nyo ndak amuah makai bahaso Bukittinggi tu, Pak. Tatap bahaso Piaman. Samaso Lando dang juo, ondeh-ondeh je dang, ko adang aja. Katanduian e kuaso aja. Asam bareh e ko aweh e. Sabinggo atak awak lanjo, iyo atak pauik die. Kini lah 50.000 rupiah awak lanjo, lala se sonyeh. Lala tu ndak tantu raso, yo ndak? Jadi, bahaso nan paliang lawak di dunia ko, bahaso Piaman. Banggalah kita jadi orang Pariaman. Dan bahasonyo banyak mencemplak bahaso Arab jo bahaso Inggris. Ha. Bahaso Arab, a nan nyo cemplak? Hayya, kecek urang Arab. Wai, oi, kecek. Iya kan? Sudah tu kaum muslimin, sakin, sikin, kecek urang Arab. Sakin, kecek urang Piaman. Pisau. Ado lo bahaso Inggris nyo cemplak. Come here, kecek urang Inggris. Kamahi. Itu dari bahaso Inggris. Abah mangko banyak bahaso Piaman maniru bahaso lain tu. Piaman ko di tapi lah, di lauik. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, para jamaah, tapi kini jarang kito liek leh urang Piaman ko nan buang aia gadang di tapi pantai. Mungkin dek lah ado WC di rumah. Nah. Kutiko urang Piaman buang aia di tapi pantai, Pak, nan nyo tutuik ndak ikuanyo doh, mukonyo. Nyo malu sia kok dikatahui dek urang sia nan tajik. Ikuanyo nyo nampak tu di lakang. Ya kan? Ah, mukonyo nyo tu, ah, tu parangai urang Piaman dulu. Ya kan? Kini ndak lah. Ya, kini ndak ado lai. Kini rumah rancak. Rumah rancak, WC-nyo bakeramik. Alhamdulillah. Amin. Nan ambo sayangi anak kamanakan ambo, cucu ambo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang sarato cincin ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Guno cubadak kami ladangkan ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Mudah-mudahan remaja kito bukan remaja langkisau, tapi remaja pasurau. Remaja langkisau tu baa, Pak Ustaz? Anak bincacak si bincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi taleh lala, anak kalarak batu apuang, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Atau bujang Langkisau tu. Minumannyo Scott, brandy, tuak, isapannyo narkoba, nan diiruik malalui iduangnyo lem. Akhirnya dia jadi teler, bunuh diri secara pelan-pelan. Mudah-mudahan anak bujang kito di rantau jo di kampuang tidak LGBT, tidak sodomi, tidak banak jawi, tidak ada cinta sejenis. Manga awak ka cinta sejenis? Sekarang perempuan ini dengan laki-laki itu sudah 1:7 bandingnyo, Pak. Tujuah urang padusi, ciek laki-laki. Ah, itu kini. Jadi, kito laki-laki ko minimal babini duo sorang. Ko indak, ndak dapek laki padusi sabagian. Ya kan? Kalau ambo padusi, Bu, padusi ambo misalnyo, babini laki ambo ciek lai. Tarimo kasih, Da. Uda lah babini ciek lai. Nan biaso ambo se Uda paloso sorang. Iko ado urang lain ka batanak, ka manyasah kain. Untuang ambo ndak padusi. Kalau padusi, ya, ambo izin se suami babini duo. Sabab ndak dilarang. Ado ayatnyo, ado. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu. Tanyolah jo ustaz ko. Bara? Matsna, duo. Ndak ado ciek doh, Pak. Wa tsulatsa, tigo. Wa ruba', ampek. Senyum-senyum sajo apak-apak ko. Tapi kalau taunyo ujuang ayat, ndak jadinyo senyum. Takuiknyo ka babini duo. Bab itu, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir tidak akan adil beristri lebih dari satu, ciek sajolah. Asia kito urang kini ko nan sabana adil, ciek se bini baduto jo. Apo lai duo? Duo. Iya kan? Kemudian secara finansial harus kita perhitungkan juga. Ya kan? Kenapa, ibu-ibu dan bapak-bapak? Kalau pitih kurang, dibae babini duo, panik awak dinyo. Lai dapek pantunnyo? Abih den tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka. Pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Bab itu, bini tuo mausie, karano ndak ado pitih lai. Bini mudo mausie, tapaso di surau tingga. Kok di Darul Mukminin ko bisa jo jadi garin. Ya kan? Tapi kalau di surau tingga, ah, tu ndak baik. Nah, jadi nan tak bapitih ciek se lah bini deh. Lai tadanga dek apak-apak tu. Labiah-labiah lah pansiun sarupo ambo ko. Urang pansiun ko, Pak, labiah-labiah di BUMN. Ambo kan di BUMN karajo dulu. Kutiko karajo, itu nan banyak tu gaji variabel. Setelah pensiun, variabel tu abih, tingga gaji pokok sajo. Ambo ka pensiun dulu gaji ambo 8 juta, Pak. Lah pensiun manarimo se 2 juta lai. Lansuang bagabuang jo PDIP. PDIP tu ndak partai Mbak Mega doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itulah nasib urang pensiun. Tu mangko sampai kini, dek ambo lah pensiun, pensiun 2 juta nyo, lah 3 tahun ibu maningga, ndak ambo ganti doh. Kok ndak cukuik pitih 2 juta tu, beko ambo nyusie lo. Iko ayam ang ndak batalua, kalau atiang se nan kareh babini je. Ya kan? Ha, nyusie ambo. Mambuek malu se. Rancak mode iko kini se. Bab itu, karano badan lah tuo. Nah, ibu dan bapak yang terhormat, malam kini kito bacurito, se lai buliah? Lai? Kalau kito mangaji, ongku-ongku kito nan dari Pariaman ko, sadonyo lah manarangkan kaji ka awak. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu ko dari ujuang sampai ka pangka. Ma nan manih, tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji malam ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Jadi, walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Ha. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam kini? Tadi Ustadz Adab Malik lah mancubokan magiah judulnyo Meneladani Akhlak Rasulullah. Sabab kalau kito bagiah judul memperingati hari lahia Nabi, ndak ado nyo manyuruah. Nabi tu memang dilahiakan, namonyo maulid. Kelahiran, maulud yang dilahirkan. Tapi itu semua kita telah tahu. Dan Nabi tidak pernah menyuruh, "Tolong peringati hari lahia ambo." Ndak ado hadisnyo, Pak. Nan ado hadisnyo disuruah awak dek Nabi maingek awak ka mati. Tu ado hadisnyo. "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, yaknil maut." Oi manusia, perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Apak lah malapeh urang mati? Lai bacubo maresek sakunyo kutiko nyo payah tu? Ah, bisuak cubo lai. Ndak ka nyo tagahan kan itu doh, Pak? Sebab dia sudah asyik melihat alam gaib. Alam yang akan dia tuju. Jadi alam nyata ndak diacuhkan lagi. Kalau ado cincinnyo, bukak sajolah. Ado dompetnyo, ambiak sajolah. Ndak ka nyo tagahan lai. Kenapa? Lah singkek panjang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok ka baliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka papan tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak bisa ka diraiah, ka bapisah badan jo nyawo. Kok ndak picayo, Pak, cubolah nanti. Awak pasti mancubo sorang-sorang, Pak. Ndak ada kita yang tidak akan mati. Sebab hidup kita ini dalam proses, apa, Pak? Ya kan? Proses pertama setetes mani berpadu dengan ovum, berubah dia menjadi segumpal darah, dan kemudian sebongkah daging, kemudian ditiupkan 9 bulan 10 hari, kun fayakun, baru kita lahir. Jadi kun fayakun tu berproses, Pak. Kalau kita terjemahkan kun fayakun untuk urang manikah, ya kan? Sudah urang manikah tu, nyo bergaul malam suami isteri. Kun kecek Allah. Baranaknyo langsuang pagi, eboh mah, Pak. Patang nikah baru lah baranak sapagi. Ya kan? Jadi kun fayakun untuk orang nikah 9 bulan 10 hari. Kun fayakun untuk menciptakan bumi ini, bapak-bapak, itu juga berproses. Kun, langsung jadi bumi, ndak, Pak. Asap yang bergulung-gulung dulu. Kemudian asap itu mengeras. Kemudian pecah. Setelah pecah, dia fijar. Belum bisa diuni. Samo jo basi dibaka. Maka ditimbun oleh Allah dengan balok-balok es selama 14 miliar tahun. Kesemuanya fi sittati ayyam. Ya kan? Enam masa. 6 kali 14 miliar tahun. Baru bumi itu stabil untuk diuni. Ada air, ada udara, ada ruang, ada waktu. Alai tapikia dek Apak salamo ko itu. Kalamaan se mamakan arato Allah, sumbayang ndak amuah. Ha. Lah gaek main domino jo tangah malam. Ya kan? Tu pai jo baburu, bapaluak anjiang. Ya kan? Ini orang Islam ndak mau pikir yang baik. Ndak ada perubahan. Sadang baruak di kampuang Apak se ado perubahan. Bara baruak training manjek karambia kan? Itu ado sekolahnyo, sekolah tinggi baruak. Bara 6 bulan, tantu dinyo karambia mudo, karambia masak. Hebat jo baruak dari urang nan tak baiman. Kalau di kampuang ambo, Pak, itu urang ka sawah mambajak jo jawi. Sudah dipasangi jawi tu pagi-pagi, sampai ko 10, ko 11, ko 12 lewat saketek kini, kalau di Jakarta kurang jam 12 kan? Atu urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak, Pak. Ndak nyo elok bajak lai. Batanyo tuannyo nan di balakang tu, "Bang, ko tagak ang?" Ndak tadanga dek ang urang azan. Ka salat waang, aden jawi di ma lo salat, ndak disuruah dek Allah doh. Waang kan urang kan. Lapehan den dari bajak ko lu, den bisa makan rumpuik, waang pai, sudah salat minum kopi ang sakarek, ang rokok, rokok sabatang. Atau mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar. Apak-apak nan datang jo ibu-ibu kini ko kan lai sehat? Ah, kalau Ali lai sehat, jawab pertanyaan ambo. Nan dikecekan jawi sabanta ko bana atau salah? Ah, tu yo tando lai sehat. Kalau ado nan manyalahan jawi, magiah nasihat urang, ah, tu ndak sehat urang tu. Ah, kato urang mambajak ko, sawah saketek lai tingganyo. Taruih se lah, tambahnyo den ndak lo salat. Alai samo se ang jo den mah, cek jawi. Jadi, kalau kita memperingati hari-hari besar Islam ini, ndak ada perubahan kita kepada yang baik, tu samo jo urang senam. Ibu-ibu lai ado nan sato senam? Lai. Urang senam tu paluah tabik, katiak babaun, baju basah, pi langkah sinan se. Ndak ado maju. Ndak ado maju. Ah, jangan seperti itu kita orang Islam. Iya kan? Orang Islam itu ada perubahan kepada yang lebih baik. Kalau selama ini ndak ada ikut salat berjamaah subuh, itu yang paling berat. Setelah ini kita rajin salat berjamaah subuh. Dua rakaat salat sunat sebelum subuh itu lebih baik dari dunia dan segala isinya. Baa mamahami hadis Nabi ko, Bapak? Ado awak nan dunia ko kan materi banyak, iya kan? Pahala salat dua rakaat sebelum salat subuh lebih baik nilainya dari dunia dan segala isinya. Jan disio-siokan lai. Kalau lah tasentak awak nan gaek-gaek ko, Pak, ambo antah kok dek lah gaek, eh. Itu pukua 3 tu jago taruih, Pak. Bara na ka lamonyo lalok. Sudah mangaji ko, ka lamo lalok ko. Tapi pukua 3 ko jago se, Pak. Iya kan? Nah. Kadang-kadang cadiak ayam dari awak. Ayam pukua 3 tu lah kukuak. Ku, ku, ku. Oh. Lai tahu apak baa mangko ayam tasintak pukua 3? Nyo ndak ado badomino sudah sumbayang Isya tu doh, lansuang lalok. Atau ko capek nyo tasin, iko manusia ko banyak mambuang-buang wakatu nan tak kapaguno. Nan lah babini, itu malam tu hak bini awak, jan malala juo. Iya kan? Ai, labiah-labiah anak mudo-mudo. Kalau nan gaek tu lah layu sado mah. Jangek lah kandua, salemo lah tasumbua, uban lah batabua, makan lah bubua, saketek ari lai masuak kubua. Jadi, orang yang pandai mempergunakan waktu, itulah orang yang tidak rugi. Ada ayatnya? Ada. Wal asr. Demi waktu atau demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Yang tidak rugi itu siapa? Illalladzina amanu wa amilus salihat. Awak lai baiman sadonyo ko? Beko buktikan iman tu jo amal saleh, kutiko lah basidoncek beko. Beko kan ado panggalangan dana. Ndak salah ambo basidoncek tu mah, Pak. Patang ko ambo di Bangko jo PKDP, Pak. Rancak lo suraunyo. Nyo ka mambali tanah untuak mampagadang surau. Sabantanyo, Pak, 170 juta. Takumpua. Ya kan, sabanta, itulah hebatnyo urang Pariaman. Dari uang sumando awak, 3 juta aja nya, cek. Ha, tagak ka muko tu. Itu piti tu. Lain ndak ria tu, Ustaz? Ndak. Ya Allah, ini rezeki dari Engkau. Saya sumbangkan lagi untuk agama Engkau. Tidak ria walaupun disorakan. Ndak ria, rezeki dari Allah dikembalikan untuk jalan Allah. Beko lai ka basidoncek lo, ko. Ha, lai jan ndak sato lo, lah nampak ka basidoncek, kuak lari pulang jan. Tapi sabalun ambo lanjuikan kaji ko, curito lah, ndak mangaji doh, yo. Buliah ambo batanyo? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado doh? Nikah lah lamo sae. Ba mangko itu tanyo ustaz. Nah, ya kan? Kalau urang gaek lah ka batino bini nikah baliak, ndak itu mukasuik ambo doh. Urang baru nikah, bujang jo gadih, mudo lai. Ado ndak? Urang lah lamo sae. Buliah pulang kalau ado. Mungkin nyo datang dari Cikampek tadi. Kan jauah tu. Ha, ba mangko itu, nyo manyangko tadi wirid ko kok sudah magrib. Sabalun magrib nyo lah tibo, kiro sudah isya. Ustaz ko nyo bawa lo makan di urang lu. Ya kan? Ah, mulai sudah isya tu, diundur lo sampai jam 9. Nyo lah nak pulang, rindu jo suaminyo. Pagi tadi nikah baru. Ha, ditahannyo dek awak, ambo nan badoso. Atau mangko ambo suruah pulang. Ndak ado doh. Sia nan kalua baiko. Sabalun ambo sudah mangaji, lai kan ambo hanyo ketua PKDP. Kito sorak ai baru nikah tadi pagi. Ndak ado doh kan? Aja lalok ndak? Kalau lalok ndak sempurna kaji ko. Agak se lah ustaz ko lai tahu ibu dari ma nyo kamari. Ndak dari Padang doh, Bu. Lah 6 ari bajalan, Muaro Bungo, Dharmasraya, Sitiung, ya kan? Akhirnyo sampai ka Jambi, dari Jambi kamari lo lai. Ha. Lah bara panjang jalannyo tu. Dek rindu batamu jo jamaah. Lah tibonyo siko awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ya kan? Ni bapak-bapak ni. Ya kan? Jan lalok ndak? Tarimo kasih yo, Nak. Tadi lamak makan apak jo gulai kambiang. Urang kan banyak takuik gulai kambiang ko tensi. Di ambo asa perai ndak ado tensi. Nyo nan tensi tu awak mambayia. Ya kan? Pitih awak kalua. Urang banyak lo manumpang jo awak. Tu tensi awak nyo. Asa perai santuang sajolah. Tak ado darah tinggi tu. Tapi kalau kambiang iduik ko kito makan, nah, yo tensi awak. Lah jadi gulai salamak tu. Nyo gulai lo jo cubadak, alhamdulillah. Masuak sarugo jo lah anak ambo nan manggulai ko. Rami jo lah rumah makannyo taruih. Amin. Ya Rabbal. Jadi, baa akhlak Rasulullah tu, Pak Ustaz? Kecek ayat nan dibaco dek anak kito tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Dalam diri Rasul tu ndak ado nan tak ka dicontoh doh, Pak. Semua yang dibawakan Rasul itu selama hidup harus dicontoh. Maso mudo, kalau di awak di Minang, mudo tu kan ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo, kan itu. Kok tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak. Nabi ado maso di tu dinyo? Ado. Tapi dia tidak terpengaruh dengan masa itu, dengan kawan, teman, sahabat samo gadangnyo. Pernah anak mudo yo, anak mudo yo. Nabi tu talambek pulang dari biaso. Nyo kan jo apaknyo Abu Ta, Paman. "Muhammad, baa ko talambek pulang, Nak?" "Ambo nyo bao dek kawan tadi, jan tasingguang lo nyo, ambo pai kama mancaliak konser." Yo konser sajolah, urang kini kan konser namonyo. Pokoknyo musik. Batanyo Abu Thalib, "Apo lagunyo tadi, Nak?" "Itulah, Pak, tibo sinan ambo langsuang takalok. Ndak ado nan tadanga dek ambo lagu tu ciek jo doh. Lah sudah, baru ambo nyo jagoan dek kawan." Aco itu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad nan kini mandanga konser ko nan maonjak-onjaknyo. Mandanga kajinyo lah. Kalau, itu. Ya, itu. Ah, begitu Rasulullah itu. Kemudian suatu kali, Ka'bah tu tiok tanggal 1 Zulhijjah, Pak, kan dibasuah, dibukak baju lamonyo, kiswah namonyo. Akan lah nampak temboknyo tu, ah, dibasuah. Jadi tanggal 1 tu, urang ka rami di Makkah tu. Urang lah ka Makkah sadonyo tu, Pak, ka pai ka Arafah. Ah, jadi payah manyisihan jamaah ko. Ah, kini nyo ubah lai. Tanggal 9 Zulhijjah nyo basuah Ka'bah tu. Karena orang semuanya sudah pergi ke Arafah. Ah, di zaman Nabi ketek-ketek dulu, lah ado jo. Lah salasai Ka'bah tu dibarasiahan, kan ado di suduiknyo batu Hijir Aswad. Ka malatakan batu tu ka tampeknyo, bacakaklah kapalo suku ko, batangka. Kato suku Malayu, inyo nan ka malatakan. Kato suku Sikumbang, inyo nan ka malatakan. Kato suku Caniago, inyo ka malatakan. Kato urang Pili, inyo ka malatakan. Batangka. Nabi hadir di sana. Nabi itu masih remaja, belum jadi rasul. Kira-kira umur belasan tahun. Ah, kato Nabi, "Mak Niang, Mak Tam, Mak Tiah, Mak Puak. Kok baitu saba, jan batangka lo mamak lai. Sia nan dulu datang ka musajik subuah bisuak, inyo malatak batu ko," cek. "Deh, ndak takana di kami co itu doh, Muhammad. Tarimo kasih, Muhammad. Ndak sio-sio kami memberikan gelar kepada engkau Al-Amin. Orang yang jujur bisa dipercaya." Yo, kato Muhammad ko, salah kito simakan yo. Sia nan dulu bisuak ka masjid, inyo malatak batu ko. Jadi orang ini karena sama-sama ingin, samo barundo lo nyo, Pak. Kapalo suku ko, ndak lalok-lalok nyo dah. Atau bisuak samo tibo lo di musajik pagi, alah saliang mancaliak se. Tapi ketika itu mereka serentak pula melihat ke dalam masjid. Ternyata Nabi sudah duluan duduk di masjid. Ah, remaja nyo tu, Pak. Ndak gaek gala nyo tu doh. Remaja. Subuah lah tibo nyo di musajik. Ah, baitu salah, ndak usah awak batangka lai. Muhammad ko urang jujur, inyo lo nan dulu tibo di musajik, inyo se kito suruah malatakan yo. Jadi, kecek kapalo suku tu, "Muhammad, engkaulah yang meletakkan batu ini." Tapi Nabi ko, Pak, ndak tangguang tinggi nalarnyo doh. Sabananyo kan lapa takacak mamang tarabo, lah dipersilakan, kan nyo latakan se surang lai. Tapi pikirannyo jalan, itulah urang nan ka jadi pemimpin tu, Pak. Iya kan? Cadiak. Nyo ambiak sorban ko, sorban ko kan basuduik ampek ko. Anyo kambangan. Nyo suruah Mak Niang, Mak Itam, Mak Puak tu macik suduiknyo ciek surang. Hanyo latak batu di tangah. Muniang, Mak Itam, Mak Puak, angkek lah. Jadi orang tadi keempat-empatnya dapat mengangkat batu itu melalui sudut sorban. Sanang ati Mak Muniang tu, Pak. Mak Puak tu. Mak Itam tu, Ajo tu. Iya kan? Tapi lah sadataran tampeknyo, anyo ambiak dek Nabi. Ambo malatakan ka tampeknyo, yo Muniang. Jadi Muhammad. Urang tadi sanang atinyo, Pak. Ikolah nan disabuik di Minangkabau, ado ula di dalam baniah. Targetnyo ula ko harus mati. Tapi pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Begitu Nabi masa remaja. Ah, Muhammad, namo urang kini lah 90 tahun, tukang cukur, ah, ndak aja sumbayang. Ah, begitu Rasulullah itu dalam usia mudanya. Ya kan? Jadi, Nabi Muhammad tu garak jo garik jadi contoh sifat kasuri katuladan. Pak, kalau kito mengikuti Nabi tu, Pak, kito pasti ingek bahwa iduik kito ko berproses, dari proses ke proses tu kita harus semakin taat. Nah, lapeh kito di SMP, Pak, lapeh lo di SMA. Ya kan? Ah, kecek awak ka kawan dek lah lulus, ang kama manyambuang. Ambo lulus di UI, waang, ambo di ITB, ang di ma? Ambo sekolah Telkom sajo. Sekolah tinggi Telkom. Waang di ma? Ambo di PT Semen Padang. Waang, ambo di PLN. Lah samo dapek karajo. Satahun sudah tu batamu. Alah babini ang? Alah, sapakan nan lalu baru. Babini lah lai, kalau lamo na babini, babini ang umua 40, anak lun tamaik SD lewat lah mati je. Ya kan? Ah, tu ndak ado batamu-tamu lo lai. Reuni lo baliak. Lah bara urang anak ang? Ambo lah barampek. Ambo duo sajo. Waang bara? Ambo batigo. Tapi ambo dek gak capek babini, lah kuliahnyo kini tahun 1. Ko lah lamo lo beko basobok. Baa, anak ambo sari, lah tamaik sekolah, lah karajo, lah ambo pabinian. Sasuai pulo pansiun jatuah minantu dapek, cubo ang baa, samo awaknyo. Atau beko batamu di kantua, ya kan? Reuni, batamu di tampek makan. Ah, tanyo lai. Lah bara urang awak nan samo pansiun ko maningga? Ah, tu tanyo lai tu. Caliak lah dapek ko ndak bana itu. Kami kalau basobok maambiak pansiun, Pak, nan lah 15 tahun pansiun ko, ndak sehat batanyo kawan tu. Ha, lai iduik jo ang mah. Di ma jo ka sehat urang gaek lai. Iya kan? Nah. Atau beko lah lamo, lah lamo lo reuni lo, basobok lo baliak. Bara urang ak nan samo pansiun tingga lai? Bara urang tingga lai, Pak? Iya kan? Atau nan sorang lai panjangnyo umuanyo sampai 87. Tibo anak jo minantu jo cucu ka rumah. Ndak tantu lai, anak sia, ya? Itu. Akan hidup kita itu berproses seperti itu. Akhirnya kita mati. Pak, Bu, hidup di dunia lebih sedikit daripada hidup di kubur. Percaya ndak? Nabi Muhammad sudah berapa jaraknya dengan kita? Sudah 1500 tahun salah lebih kurang. Umurnyo bara? 63 tahun. Lah bara nyo dikubua? 1437 tahun. Untuang sajo Nabi, Pak. Kok urang tak wabanyo, marasai dek malaikat. Marasai. 1400 tahun kanai azab siang malam. Jangankan Nabi, kita mati sekarang, Pak, mungkin lebih panjang kita menunggu hari kiamat daripada hidup di dunia. Atu nan ka kito pikian basamo-samo, mako Nabi manyuruah awak ndak ulang tahun doh, Pak. Banyak-banyak maingek mati. Kalau banyak awak maingek mati, pasti kito banyak mempersiapkan diri untuk dibawo mati. Mati tu ndak penting kubua doh, Pak. Ndak penting di ma mati, di ma bakubua. Ambo mohon ka anak kamanakan ambo yo, kalau mati mamak awak, walaupun nyo datuak sarupo ambo ko, ndak usah kalau nyo mati di rumah anaknyo, ya kan? Ah, biasolah di tanah anaknyo bakubua. Sabab mayik ko segera dilaksanakan. Kalau nyo mati di rumah dunsanaknyo, ah, sinan se, jan kareh lo anak ka mambawo ka tanahnyo. Nan penting bukan di ma bakubua, tapi apo nan ka dibawo masuak. Bini abih sayangnyo kalau awak lah mati tu mah, Pak. Apak ndak ka picayo doh, bahaso awak mati tu, lai amuah bini mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu agak 3 ari se. Supayo jan cameh awak tingga sorang, hanyo unian sinan. Lai amuahnyo. Baitu jo ibu. Ado istri ko mati, Bu. Suaminyo lah 2 taun manyiram kubua sataruih. Ah, kecek tetangga, sayang bana apak ko jo bininyo, lah 2 taun nyo siram jo kubua. Urang ndak tahu doh, kironyo nyo bajanji jo bininyo ko. Kalau adinda maningga, pabilo uda buliah babini? Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko Da, tu ko nyo siram taruih. Supayo nak capek rumpuik ko gadang. Ah, co itu sayang laki jo awaknyo. Co itu jo bini ka laki. Lah sampai idahnyo, Pak, apak mati agak mudo umua. Nyo mudo lo. Sampai idahnyo, nyo kawin jo pacar lamonyo. Rumah kosnyo banyak jo, Pak. Ah, pacar lamonyo ko nyo bawo ka sinan. Apak baitu sajo dari kubua mancaliak. Jadi, jan baulang tahun jo awak lai. Kalau dikecekan dek Allah, ketua PKDP kini ari tanggal bara? Tanggal 12. Siap-siap ketua PKDP, kamu meninggal tanggal 18. Bara ari lai tu? Iko contoh sajo nyo. Iya kan? Jan mancaliak lo ka inyo kamari tu lah. Contoh. Ah, kiro-kiro ka diulang tahun nyo umua tu lai? Indak. 6 ari lai ka mati, lai ka talok ulang tahun. Jadi, ndak ado gunonyo ulang tahun kan. Nan disuruah maingek, banyak maingek, ndak mancinto mati doh, Pak. Ndeh, galeh kini ndak tajua urang nan ka manuka, nan ndak ado, bang, ko ndak ado urang balanjo, dapek makan se urang, jadi kini jan lai ka mambali baju, dapek bareh se alahnyo. Kalau co iko manggaleh kini, ya Allah, mati an se lah ambo lai. Ah, tu badoso, Pak. Badoso namonyo putuih aso, ndak buliah. Ya kan? La taqnatu min rahmatillah. Jangan engkau putus asa dengan rahmat. Ado pepatahnyo? Ado. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, nan mudo-mudo jan mudah putuih aso. Ndak tajua galeh tu, lari se ka kampuang, bia manjek karambia se den jo baruak lai. Itu pakak namo. Iya kan? Indak nak dikawani baruak tu, nyo pandai nyo manjek karambia. Tatap se lah batahan di rantau. Iya kan? Ndak iko, ndak ado dapek-dapek, sakurangnyo maojek. Pokoknyo jan mancilok. Iya kan? Jadi, ndak ada manusia ini yang harus putus asa. Yang disuruh mengingat kematian agar banyak persiapan. Ado lo nan aneh urang awak ko ciek lai, Pak. Nyo ndak salat, ndak puaso, pajudi, kabatulan nyo banyak tanah. Ari muko musala tanah inyo se. Ah, keceknyo ka kamanakannyo, "Yuang, iyo jo. Moniang kan iyo ndak salat, ndak puaso, pampok lo lai. Tapi kok mati Mak Uniang, ang kubuan se di muko musala ko, yo. Buliah tadanga jo di Mak Uniang urang azan. Sadang iduik kalera tu ndak ka musajik lah. Apo lai lah mati. Ini kan aneh ni. Ya kan? Ini aneh manusia. Jadi, salat itu, kata Rasulullah, yang kita baca sedikit sejarahnya pada malam ini, awwalu. Kula buka. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Ingat itu hadis itu. Mula-mula amal nanti yang diperiksa Allah di hari kiamat, salat. Iza salaha, salaha sairu amalih. Maka seluruh amal yang lain akan diterima. Wa iza fasada, kalau ditolak salat ini, maka rusak amal yang lain, ndak diterima. Jadi, kaum muslimin, kan ada orang pitihnyo banyak, Pak, nyo manyumbang bedah rumah, mambuek tampek tingga untuak si miskin. Tapi nyo ndak Islam doh, Pak, ndak salat. Tu pujian manusia dapeknyo. Di sisi Allah tidak dinilai amal. Jadi, yang menyampaikan amal kita yang lain ini salat. Jadi, kalau ada kita belum taat salat lagi, sesudah hari ini taat lagi. Anak-anakku remaja, kalau kalian badminton sanjo, dek latiah batinggaan salat magrib, tahu ndak bara dosonyo? Samo jo bazina jo induak awak. Orang yang meninggalkan salat magrib karena permainan, dosanya sama dengan berzina dengan ibu kandungnya. Kalau perempuan mairiang anak daro jo marapulai, maanak pisang, babako, tingga salat magrib, samo ibu bazina jo ayah ibu. Ndak tangguang-tangguang doso maninggaan salat, kan? Iya kan? Maka bagaimanapun sibuknya kita, anak daro jo marapulai tu tingga salatnyo, ado anak daro nan ka nyo arok. Marapulai, anak daro ado marapulai ka nyo arok. A nan tukang kipeh ko a nan dapek? Iya kan? A nan dapek? Ndak ada. Ah, jangan tinggalkan salat. Ya. Ibu bapak, lai takana dulu Clinton ka masuak Musajik Istiqlal? Lai jadi buliah? Lai jadi buliah? Indak. Ambo nan tak di Jakarta, lai tahu ambo. Ndak buliah. Kenapa? Orang musyrik tidak boleh masuk masjid. Sapakaik ulama tu. Ya kan? Meniru Rasulullah. Karena apa? Orang musyrik itu najis, kata Al-Quran. Maka yang najis tidak boleh masuk masjid. Tunggu ibu-ibu haid, ndak boleh masuk masjid. Iya kan? Ah, kalau Clinton itu musyrik lagi, najis. Ado buya kito di Padang dulu, Buya Datuak Tampalawan. Batanyo urang ka inyo, "Buya, suami ndak salat, istri salat. Baa tu, Buya?" "Itu istri basuami wawau," kecek baliau. Kalau istri ndak salat, suami lai, tu suami babini wawau. Kaduo-duonyo ndak salatnyo lalok di alga spring bed. Duo ikua wawau lalok di alga spring bed. Ado urang mangecekan, "Bang, bako itu nah jawek Buya tu." Orang musyrik najis. Ya kan? Orang musyrik itu tidak mau salat. Allah dipersekutukannya. Urang awak mempersekutukan secara langsung tu ndak doh, Pak. Tapi nyo persekutukan jo karajonyo. Urang lah azan, karajonyo jo nyo turuik. Atau mempersekutukan Allah dengan pekerjaan kita. Ya kan? Jadi orang tidak salat disamakan, bapak-bapak kaum muslimin, dengan najis. Anjing juga nah, atau mangko contohnyo wawau tadi dek beliau tu, orang yang tidak salat. Maka hati-hatilah anakku remaja, jangan tinggalkan salat. Ado lo remaja ko, salatnyo salat semester. Kalau ka ujian nyo rajin salat. Sapanjang tali baruak doanyo. Ya Allah, matematik ini ringan, ya Allah. Yang berat fisika ini. Tolonglah hamba-Mu, ya Allah. Karena dia salat tahajud, salat hajat, kemudian puasa Senin Kamis, dia dapat nilai dengan prestasi yang baik. Ah, sudah tu makanah kain saruang, nyo cuci, nyo aluihan jo pelicin, pelembut, nyo gosok. Nyo antaan ka dakek lamari. Ah, katonyo tibo dakek lamari, "Wahai kain sarung dan makanah yang aku cintai. Engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Yang berlalu biarlah berlalu. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Selamat jumpa semester yang kedua." Iko mampamainkan Allah. Ado lo urang padusi, nyo dek rajin pai majelis taklim, suaminyo ndak sambayang. "Jo, iyo, Diak, anak kito ciek padusi, jodohnyo lah dapek. Bulan nan ka tibo ka nikah. Kecek buya-buya jo tuanku di surau, ayah nan indak salat ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Ajo rasonyo, anak awak sorang ko nyo si buyuang sinan, si upiak sinan. Rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, rantak galanggang nan ka usai. Ndak ado anak awak salain iko si mata wayang, wali hakim nan ka manikahan, lai sampai ati Ajo rasonyo. Jo, salatlah Ajo lu, lah sudah nyo nikah beko kok baranti-baranti lo lah nanti." Ini juga tidak betul. Ya kan? Tidak betul. Ya kan? Salat itu boleh berhenti setelah kita dalam keadaan koma. Lah sakratul maut lah itu sa. Ha, baru ndak wajib salat lai. Tapi asa sadar, salat. Ndak talok tagak, Ustaz, duduak. Ndak talok duduak, berbaring. Ndak bisa manilantang, maereang. Ndak bisa maereang, manungkuik. Raso ka putuih tulang ko banyak manggarik, jo incek mato se. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Raso ka tabudua incek mato tu, Ustaz. Kana se bacaannyo jo ati, lipek tangan tu kana se jo ati. Ndak bisa mangana jo ati tu, Ustaz. Ah, lipek sajo tangan taruih lai. Tando ndak ado tu. Awak disalat nan urang. Ya kan? Ah, sudah tu a nan ka kito tiru dalam diri Nabi ko lai. Beliau itu, bapak-bapak, indak mengharapkan pujian. Sabab nyo tahu yang berhak dipuji itu hanya Allah. Cubolah katib dapek tiok khutubah, "Alhamdulillahilladzi." Ndak ado Rasul dipuji doh, Pak. Rasul basalawat, awak, "Allahumma salli ala." Kalau Allah ndak, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Jadi kita ndak berhak dipuji, Pak. Jadi awak jan maarokan pujian, kok jadi ya se awak di dunia kini. Banyak awak bajaso ka urang banyak, jan arok jo puji. Tirulah gulo, Pak. Sagalo makanan nan mamanih ana gulo, tapi namonyo lai tasabuik? Ndak. Contohnyo, ibu mambuek kopi untuak kami. Kurang manih, ndeh, saketek na gulonyo, Bu. Banyak na gulonyo, ndeh, manih bana, banyak na gulo, Bu. Iya kan? Sadang elok kopi jo gulo tu, namo gulo ilang, mantap na raso kopinyo, Bu. Gulo ndak tasabuik lai tu doh. Kalau ibu mambuek kue, ado kue lapis, ado kue mangkuak, ado kue bolu, manihnyo dek a? Tapi gulo ndak tasabuik, kue lapis, kue mangkuak. Iya kan? Mambuek jus ibu, jus pokat, jus tomat. Iya kan? Lai ado tasabuik gulo? Jus a, jus gulo ndak ado. Tapi gulo tetap tidak ada mengupat sedikit pun. Walaupun dia tidak punya nama, tapi dia melakukan perubahan kepada yang lain. Caleg kan banyak kini keceknyo iko, kita harus melakukan perubahan. Jadi pemimpin awak nan kini ko harus diubah lo isuak, Pak. Sebab caleg manyabuikan adanya perubahan. Tapi ado urang sakik, Pak. Iya kan? Sakik. Kemudian busuak kakinyo bapotong. Iya kan? Sakik anyo. Ah, gulo tasabuik sakali tu. Sakik gulo. Ndak ado sakik kopi tu, Pak. Ndak ado sakik jus tu. Ndak ado sakik kue tu. Alah gulo se nan salah. Iya kan? Berang gulo. Eh, ndak, baisuaknyo amuah jo dipakai pangacau teh, pangacau susu, pangacau a sajo. Nyo berhasil mengubah rasa walaupun dia tidak punya nama. Jadi, apak-apak nan jadi ketua, kok nyo upek na awak di anggota ko, tarimo sajolah, Pak. Memang kito ko makanan upek, Pak. Jan lai anggota, Pak. Bini awak se maupek awak jo. Iyo apo ndak? Ha. Tambahlah balanjo ko dah, mah, ka cukuik. Ya kan? Kareh soraknyo ndak? Bu. Bu. Di dunia lai dapek bak kato awak? Indak. Beko ambo uraikan gak ampek, ibu tantuan pilihan deh. Baso iduik ko ndak bisa bak kato awak. Makonyo tataplah kito mengikuti Nabi, bausaho awak maniru Nabi. Sebab apa? Di dunia ko ndak ado nan sasuai jo rencana awak doh sadonyo. Atu mangko ado pantunnyo, ndak dapek sarimpang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Ah, contohnyo. Ada ibu-ibu yang taat beragama, sekarang namanya dipakai oleh organisasi ibu-ibu Muhammadiyah. Ah, namanya? Aisyah. Itu istri siapa? Ibu Aisyah yang asli itu. Istri Fir'aun. Fir'aun ko elok atau buruak? Buruak. Kejam. Malah puncak kekejaman Fir'aun itu, dia katakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Tu kecek Fir'aun. Tapi istrinyo Ibu Aisyah tu, Pak, lahir dan batin melayani suaminya ikhlas. Ko untuak ibu-ibu ko, kapia suaminyo tu, Bu. Karena ikhlasnya mengurus suami, dibuekannyo rumah rancak dalam sarugo dek Allah. Ibu lai tacinto dapek rumah rancak di sarugo? Ah, elok-eloklah ka suami di. Ah, elok-eloklah. A baa istri Fir'aun tu, Pak Ustaz? Kalau nyo ka mamasak, iya kan? Atu nyo batanyo dahulu ka Fir'aun, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Ah, itu nan ka ibu tiru. Nan ka lamak tu ndak nan maha doh, Bu. Nan paliang takato urang Pariaman ko, jo nasi dimakan lamak, jo lontong lamak. Oke. Salah lah awak. Ambo kalau dibawa urang mangaji ka Sungai Gainggiang, atau singgah di Pasar Kuai Taji lu, atau makan lontong sinan. Apo anonyo, aksesorisnyo? Salak lauak. Itu teh taluanyo satinggi ko galehnyo. Siko nan aia putiah sajo nyo. Iya kan? Bapak-bapak. Tinggal leh. Duo taluanyo. Ba mangko galak, Bapak. Lah ado teh talua tu. Nah. Jadi, aksesorisnyo salak lah. Teh taluanyo duo tu, satinggi ko galehnyo. Di Pasar Kuai Taji. Iya kan? Itu. Jadi, nan ka lamak tu bukan yang mahal. Kalau di kampuang ambo, Pak, urang pandai nan mambaka tulang sumsum jawi ko, Pak. Lah sudah dibaka, ado lo resepnyo, harum tu, Pak. Tu dirauik lai. Sudah dirauik, ditanak nasi jo pariuak lamo pakai tungku. Kalau batanak pakai tungku tu kan ado aia didiah. Ha. Kalau kini urang dek lah batanak di dindiang, se ndak ado aia didiah lai. Ah, jadi dirauik tulang tu, ya kan? Disiram jo aia didiah tu. Diagiah lado, tumbuaknyo kasa-kasa, bawangnyo digoreng dulu, ah, dimasuakan ka dalam. Ya kan? Atau dimasuakan ikan teri aluih-aluih sudah diabuih. Ya kan? Ah, kaum muslimin, diuokan baliak di ateh nasi tu. Gak 10 menit. Atau diuokan kambeh atau pario. Diabuih. Atau diatua ikan sapek kariang tu jo bilah, dibaka jo barok tampuruang. Bara na pokoknyo nyo. Ikan sapek tu saon bara. Tulang tu sakaleng susu tu, ah, tu balinyo 5.000 nyo. Bisa agak tigo kali uok, namonyo cangkuak tu tulang. Ah, jadi ibu-ibu baitu tanyoan ka suami pagi-pagi tu. Iya kan? Daam. Ah, nan ka lamak samba pagi ko, Daam. Jadi sanang ati suami ko. Suami ibu tu, ah, tamasuak ambo bagai. Ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman. Baruak Piaman tu ndak ado karambia nan tampuaknyo kareh dinyo tu doh, Pak. Karano urang nan mamaliaronyo pandai. Iya kan? Pagi-pagi nyo gosok jo minyak saloan tu. Tu nyo agiah talua saparo masak jo Supradin. Tu kuaik baruak tu. Iya kan? Anyo ambiak karambia tu, ah, bisa jadi mato pancarian dek tuannyo. Magiah makan bininyo, magiah makan anaknyo. Anyo di STB se kuliah tu nyo, Sekolah Tinggi Baruak. Tapi kalau ibu ndak pandai, ibu awas. Kami laki-laki ko bajakun, Bu. Caliaklah di ibu, suami ibu di rumah beko. Ado bangkak siko, ah. Lai tahu ibu asalnyo tu? Lai? Abih aden duraian. Siti Hawa dengan Nabi Adam, ma kecek Allah, "Hai Adam dan Hawa, tinggallah kamu di sorga ini. Makanlah segala makanan yang ada di dalam, jangan engkau dekati pohon ini. Fatakuna minaz zalimin." Kalau engkau dekati, engkau akan jadi orang zalim. Nabi Adam ko suatu kali ndak di rumah. Tingga Siti Hawa ko sorang. Ah, katonyo dalam atinyo, padusi ko kan salalu ingin tahu, Pak. Iya kan? Baa mangko nyinyia na laki den, eh? Ah, ko lah mangko ndak buliah na didakek-i kayu tu, cek. Ndak pueh atinyo doh, Pak. Nyo dakek-i kayu tu. Kiro ado lo urang padusi rancak sinan, sadang babuai-buai. Tabik cimburunyo, patuiklah den ndak buliah kamari. Ado padusi lain ruponyo siko. Tapi urang tu tajam pirasatnyo, "Adiak, adiak jan buruak sangko ka ambo. Ambo ndak ado apo-aponyo jo suami adiak doh. Ndak mungkin," je. Bab itu, ambo lah tuo je. Lah bara umua uni? Lah 6000 tahun. Baa kok uni mudo jo, ambo makan buah ko aja. Sia tu? Syaitan. Ya kan? Jadi nan Siti Hawa ko sampai kini, yo takuik lo gaek, Pak. Iyo, kan banyak urang kayo-kayo Siti Hawa ko barubek nyo mamparancak bantuak ko ka Amerika. Iyo mudo baliak sinan. Kiro pambantu ndak ado sorang jo, nyo bae mambakak sarok ka laman. Anguih muko tu baliak. Labiah buruak dari sari lai. Ya kan? Jadi biasalah manuruik alam, baa alam awak. Iya kan? Ndak paralu doh, Pak. Mambarasiahan badan yo disuruah, mampamudo badan jan. Ndak akan bisa. Iya kan? Jadi nyo makanlah buah tu, nyo takuik capek ka, baitu tamakan dilulua kalua darah sakali. Haid. Pakaian sarugo tangga. Iya kan? Terbirit-birit, manyuruak-nyuruak, maambiak daun kayu, manutuik aurat. Suami pulang. "Ah, baa tadi ko, baa tadi ko?" kecek Nabi Adam. "Maaf yo, Da. Ambo yo mada, Uda tagahan ambo pai jo ka sinan. Lah tamakan di ambo buah tu, Da. Ambo tausia ka dunia, lai sampai ati Uda rasonyo." Ha. Padusi ko tanjatonyo kan tangih, Pak. Mancaliak bini manangih ko nyo rancak lo. Ah, lah tapo se Nabi Adam. Jua ka diganti padusi lain dah. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak. Banyak panggantinyo dek awak. Iya kan? Kalau dulu tu kama ka dicari Siti Hawa tu ciek. Nyo makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi itulah kelebihan Nabi. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Tapi itu, Bu, dek laki-laki bajakun ko, kalau ibu ndak pandai maliaronyo di rumah, mancaliak padusi lain turun naiak jakunnyo. Lai tadanga dek ibu tu? Paliaronyo di rumah ti. Ah, ambo mangecek sarupo itu ndak baa doh lai, ambo lah gaek. Ko ibu-ibu muda ko sapangkek anak ambo sadonyo. Asa 40 ibu, umua ibu baru, atu sapangkek anak ambo. 40 sampai 50. Iya kan? Jadi hati-hatilah berumah tangga, tirulah Rasulullah. Rasulullah tu, Pak, ko untuak Apak lai. Kama se nyo ka pai, Pak, nyo ndak lupo mancium kaniang bininyo. Ah, itu nan ka Apak tiru. Iya kan? Gadang ati padusi di itu, Pak. Apak ka pai kama se, raiah kapalonyo, cium kaniangnyo. Ndak gadang ati ibu di itu kan? Nan tak buliah tu mancium bini urang. Kan ado lo urang kini jo bini urang. Itu awak samo laki-laki ndak baa. Tu cipika-cipiki namonyo. Jo bini urang jan. Ah, itu, Pak. Kalau maimbau bininyo, baa Rasulullah tu, "Ya Humairah." Karano Ibu Aisyah tu rancak, pipinyo kuniang kamerah-merahan, ndak pakai badak Avon gitu doh. Orisinil. Ya kan? Bukan polesan. Tapi indak na tatiru Nabi tu, sarupo induak ambo se jadinyo. Induak ambo ndak ado batuan, ndak ado baajo, ndak ado bauda ka ayah ambo. Kalau lah masak nasi tu nyo galak tu saketek. "Oi, makan lai," cek. "Eh, lah masak nasi," cek ayah. Iyolah. Ndak ado doh ka pai baralek tu. "Oi, tuka baju lai, pai baralek." Bia panggia apo ka ayah? Den banyak nan tanyo lai, den itu mambayang. Kalau ka urang lain, lai Apak Yadi, ceknyo. Kalau mangecek lai jo urang lain, eh, Apak Yadi, cek. Nan Yadi tu ambo. Ayah ambo tu kan Apak. Apak Yadi, cek. Tapi kalau inyo baduo sajo, ndak ado seperti itu. Oi, kalah. Anaknyo sambilan, Bu. Kalau pai baralek, ayah ambo lah tibo di lua tu, ah. Ibu siko jo lah, induak. Biai. Samo lah jo apak den tu, biai. Urang kini caliak di biai, nyo bali baju sarupo pai baralek. Nyo pacikan bao bini tu sampai ka tenda, walaupun nyo di rumah bacakak sajo. Malu den je. Malu den. Dikecek ndak katuju di biai ko, ah. Anaknyo sambilan. Jadi nyo di muko awak, cuitu nyo. Di balakang awak, nyo itu-itu sajo. Ah, tu nan ka ditiru. Iya kan? Nah. Jadi rasanya apa yang kita ceritakan malam ini, itu semuanya adalah contoh teladan dari Rasulullah sallallahu alaihi. Terakhir lai, Rasulullah tu pamurah. Inyo ka mati, Pak, nan tingga galuak panimbo aia uduak sajo. Salainnyo lah nyo sadakahan. Ado galuak plastik tu mah, caro kini bara balinyo ciek tu nyo? Dapek 5.000. Ha, itu sajo tingga kekayaan Nabi ka mati lai. Yang lain sudah diinfakkan semua. Kito ndak usah sarupo itu lai, Pak. Wa mimma razaqnahum, sabagian arato kito, kito infakkan. Mudah-mudahan dengan kepemurahan Bapak dan Ibu, lebih baik lagi apa yang kita rencanakan di rantau ini, dengan kebersamaan semuanya akan selesai. Pertama, kita semuanya berniat, "Ya Allah, semua rezeki kami dari Engkau, sebahagian untuk jalan Engkau, mencari ridha Engkau." Untuk memanggil Bapak dan Ibu bainfak, basedekah, basudoncek, saya serahkan kepada Bapak pengurus. Salamo ambo Bapak suruah mangaji tadi, samo jo mamanjek kayu, Bu. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka sudaro-sudaro ambo nan datang malam kini, ambo mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ibu-ibu nan lalok-lalok ayam lah ambo maafkan. Ndak ado ibu salah lah, lah ambo maafkan. Tu balo mato takantuak. Nan urang awak ko yo santiang lo manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Lah ambo maafkan, ndak? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.